Правительство ҫуртӗнче кӑҫалхи куравсемпе ярмӑрккӑсем ирттересси пирки канаш ирттерчӗҫ. Унта регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав ӗҫӗн йӗрки пирки тата Интурмаркет ҫӗршывсем хушшинче иртекен туризм куравӗн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи регионсем чикӗсӗр хутшӑну курава хута каякан ҫӗнӗ пӑр керменӗнче ирттерме шут тытнӑ. Кӑтартӑва тӗп аренӑра тата тренировкӑсем ирттермелли пӑр ҫинче вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Республикинчи делегацие экономика тытӑмӗнчи ҫӗнӗ технологисемпе паллаштарасшӑн. Канашра Мускавра иртнӗ Интурмаркет 2015 туризм куравне те сӳтсе яврӗҫ. Унта 76 регион хутшӑннӑ. Чӑваш Республики Раҫҫейре ҫитес вӑхӑтра чи кӑсӑклӑ та пултаруллӑ регионсенчен пӗри пулса тӑрӗ. Раҫҫей туризмӗн пуҫлӑхӗсем те пирӗн стенда лайӑх хак панӑ. Ахаль мар ӗнтӗ пирӗн экспозицие питӗ нумай ҫын курса хакланӑ. Пенза хулин культура департаменчӗ Чӑваш патшалӑх филармонийӗн культура ӗҫченӗсемпе улшӑнса гастрольсем ирттерме калаҫса татӑлнӑ. Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин республикӑра туризма ҫӳллӗ шайра аталантарасси пирки палӑртрӗ. Майӗсем пирӗн ҫителӗклӗ терӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.